Oke, jadi sekarang yang ini cikgu tunjukkan pula cara melukis Raja Sinar untuk kanta cekung. Oke, jadi ada berbeza dengan kanta cembung. Kalau kanta cembung tadi, apabila cahaya itu melalui kanta, dia akan menumpu, kan? Dia bersifat penumpu, Pak. Tapi kalau kanta cekung ini dia pencapa, yaitu apabila cahaya itu melalui kanta, dia akan terkeluar, Pak, begitu. Oke. Jadi sama macam tadi, kita akan lukis dua garisan, dan garisan ini adalah mewakili sinaran cahaya. Jadi kalau sinaran cahaya itu maksudnya garis itu akan lurus, dan ingat cahaya itu dia tidak boleh tembus objek yang legap, bah. Oke, ini bukan lot sinar ini cikgu lukis nih, kan? Jadi bila kamu lukis kamu punya garisan itu, pastikan betul-betul di sini. Oke, jangan bergantung-gantung begitu ke di sini tengah-tengah ke, tidak. Alright, jadi garisan yang pertama sama macam kanta cembung tadi, kamu akan sini dia akan lalu pusat optik. Oke, jadi bila lalu pusat optik, ya, kita akan garis lurus terus. Ya, kenapa tidak mau fokus itu? Lari fokus cikgu punya Oke. Cikgu cakap jangan gantung-gantung pula cikgu buat kenapa kita kasih adjust dia. Oke, begitulah. Jadi jangan lupa anak panah kamu, satu sebelum kanta, satu apabila keluar kanta. Oke, jangan lupa, nanti sayang rugi kamu lukis Raja Sinar kamu cantik-cantik, kamu tidak lukis ini, dia tidak dapat markah tuh, tahu. Oke. Kemudian garisan yang kedua, kamu akan buat sama juga start from here, dan dia selari dengan paksi utama this one. Selari, ya. Oke, dia akan selari. Pastikan selari sampai paksi kanta. Oke, so dia selari dengan paksi utama, kamu akan garis sehingga paksi kanta yang tengah-tengah dia ini. Sampai di sini, ini yang akan berbeza dengan itu kanta cembung. Kalau kanta cembung tadi dia penumpu, kan? Cahaya itu akan tertumpu di sini, tapi ingat, kamu tengok tuh bentuk dia, bah. Oke, kalau kanta cekung dia akan terkeluar, tahu. Dia mencapai itu maksudnya dia keluar begini. Dia bukan tertumpu begitu, dia terkeluar. Oke. Jadi garisan ini, sinar ini akan begini keluar. Keluar macam mana? Bukan suka hati, saya kamu mau keluar. Kita akan rujuk F sebelah sini. Oke, F yang di sini. So, titik fokus ini. Kita tidak akan tengok yang di hadapan, tapi kita tengok yang di sini. Oke. Jadi tempat kita stop ini, kamu kasih sambung dengan itu titik fokus, dia begitu. Oke, jadi tempat kamu stop itu, cikgu takut dia terlari fokus. Kamu akan garis lurus ke atas. Maksudnya itu guide, bah. Oke, jangan dulu kasih lari kamu punya pembaris. Dari tempat kamu stop ini ke titik fokus, yang ini pula kamu buat garis putus-putus. Dah kemas sikit cikgu buat sebab ya, ini bersambung ben ya, dan ya pembaris cikgu, bah. Menyalakan pembaris, kan? Apa tuh bahasa Melayu itu? Tidak pandai menarik, salahkan apa? Lantai tidak rata. Tapi betul, bah. Nah, bukan pembaris, ini betul-betul. Oke. Jadi ini garis lurus, ya. Jadi dari kesini ke sini ini adalah garis putus-putus, manakala ini garis teruslah. So, anak panah itu jangan lupa di sini sebelum kanta dan selepas keluar kanta ini tidak perlu. Oke, sebab cahaya itu sebenarnya ke sini. Alright. Jadi, kalau kita lihat di sini, dia makin menjauhi, bahkan yang garisan yang pertama ini, jadi tidak akan mungkin bertemu. Maksudnya langsung tiada image di sini. Jadi kita ke arah belakang, ada yang bertemu sini. Oke, walaupun kawan dia tuh garis putus-putus, jadi tempat dia bertemu nih kepala, kan? Di sini kan kepala, kan? Nah, ini pun tempat dia bertemu kepala lah. Dan pula terbalik tiba-tiba. Adakah berasal dari kepala tiba-tiba sini jadi kaki, kan?
Dan dia punya badan adalah putus-putus. Cikgu terbuat ya bersambung. So sorry lah, quality ni macam video tidak berapa bagus, but we try our best. Nanti buka sekolah kita buat ulang kaji lagi lah. So ini putus-putus Oke, jadi ini adalah image dia. Image bagi kanta cekung. Jadi kalau kita lihat image bagi kanta cekung itu, pertama sekali image ini adalah tegak. Dia bukan songsang kan? Tegak ini maksudnya kalau kepala sini dia pun kepala juga di sini, bukan terbalik. Bukan tegak yang kamu nyanyi lagu negaraku itu berdiri tegak betul. Oke, tegak, istilah tegak ini kalau untuk image maksudnya dia bukan terbalik bah. Alright, and then size dia itu mengecil. And then the third one, ini kita panggil sebagai image yang maya. Maksudnya dia berlawanan dengan image nyata tahu. Kalau nyata boleh paparkan pada skrin di sini. Tapi ini image maya, kamu taruh skrin di sini, kamu tidak nampak apa-apa. Image itu tidak dipaparkan pada skrin kerana image itu terletak di sini. Katakan mau taruh skrin di sini kan, bila masa cahaya itu mau melalui kanta, di sinilah skrin kan, so tidak nampak apa-apa. Sebaliknya image itu terbentuk di sini yang kita panggil sebagai image yang maya, tidak boleh dipaparkan pada skrin. Dan kalau kita lihat Raja Sinar, image itu terbentuk pada tempat yang sama dengan objek. Oke, so ini adalah Raja Sinar untuk kanta cekung. Cikgu harap kamu faham. Dan untuk kanta cekung, Raja Sinar ini sentiasa sama. Ini ciri-ciri image ini kan tidak akan berubah tahu, walaupun jarak objek ini berubah. Oke, dia sentiasa sama. Alright.